Ó 10-15 wá coktor tonot mari fana gori félaiye aijja, aijja. Aijja hóbor abba, aijja hóbor. Aijja hóbor, ekbare hóbor no, ami suge sai ahi de, ehón bazarot tin, coktor tono bazarot ebbe suge sai ahi de, gañratot, tarbare Sunar Duanar lainot, ei Bolungongor lainot, age ó gañratot giyé bol tol háli loi de dibo. Te endilla zaga maze 10-15 wá ekbar marat asíl de, je duwa bazar tuli forbar eri marat asíl de, ufutti feli nai. Beci hóraf mara maijje re. Hálot en gom no pam, beci hálot hóraf ni to, furana dos endilla lainot wagarat aigiyé. Ei je to e falla fore, ba ma boinor hotábattá, yo foti ekzonor hotábattá, fañsa bor hengori aigiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hás gori yián ekta amar coktor hóbor. Ere military aijja yo añára coktor modde ei plane loi hamla goijje hoddin. Tóile ere koite ekzon moijje 20 zon mane duk faiye, héen goille ki óibo? Ete hás hóbor hoddúr hoi no fare, itara coktor modde itara fún tún gori faro, hotábattá golai di faille, hás hóbor an tuáñra fún gori fún di faro na. Amar coktor modde maijje hodde edde raito 3 baze ni, gelle raito 3 baze. Odinne no mamu, odinne maijje aijja, seyo 10-15 wá coktor tonot mari fana gori félaiye aijja, aijja. Aijja hóbor abba, aijja hóbor. Aijja hóbor, ekbare hóbor no, ami suge sai ahi de, ehón bazarot tin, coktor tono bazarot ebbe suge sai ahi de, gañratot, tarbare Sunar Duanar lainot, ei Bolungongor lainot, age ó gañratot giyé bol tol háli loi de dibo. Te endilla zaga maze 10-15 wá ekbar marat asíl de, je duwa bazar tuli forbar eri marat asíl de, ufutti feli nai. Beci hóraf mara maijje re. Hálot en gom no pam, beci hálot hóraf ni to, furana dos endilla lainot wagarat aigiyé. Ei je to e falla fore, ba ma boinor hotábattá, yo foti ekzonor hotábattá, fañsa bor hengori aigiyé. Ar beci maijje, beci maijje, aijja beci maijje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain? Acá gorir bála asó bóli aró bekkín. Allah taala toufik douk. Añára bekkúne mili aró añárar uore ze musibot aitto sar, musibot yiánottú rofa dofa óibolla bóli aró kucíc goríbolla. Amin. Kútba no hoilam de yiánolla bóli ar alhamdulillah hoi cúru goillé mottor. Maincé beca beci maincé no fúne, hoóde waz hoódde bálla en hoór. Tóile aijja goto 18 tarík lóti aró ze hóbor gán Mog bagi ókkole siñçí diyé Bangladecóre háñttan córot loi aró, ziyánor mazé Rohingya ókkolor ekkebar borbadi, hás gorí ze átiyar dóroiya manúic zedún asé, ín bekkúnor ekkebare dóngco. Iínoré basaibálla bóli aró añárar cóhid óiye de iín basi táke fán, añára dec fai fán, ekkán solution neelor nam dorkar beci. Aijja 8-9 bosór, 10 bosór foijjonto félai di, sirif gom marar mazé. Añára bidecór mazé así de híine, zetará fari, uggúa uggúa manúic decór bútottu ók, Bangladecór kemfóttu ók, añára uggúa uggúa manúic toiyar gorí di. Nofaríle duizone, nofaríle tinzone, nofaríle sairzone. Endilla toiyar gorí, ze zedún foicá diyaró toiyar gorí fari. Incáallah, summa incáallah, onorá egri ói aile aññí de así, yíanor mazé taik así. Zeddúr fari eddúror mazé. Ehón noóibo hísab, sirif gom mara, agor dóilla endilla eri dile noóibo. Añáráttu báte hoóre murar bútore góli zagói foribó, Mog loi aró raite dine maribólla bóli aró cesta gorá foribó. Marilam dui sair fañs din baade ar motto marilam en no, ekkebare mukabela, ekkebare mukabela. Fissá hóñça no fore fán. Ekdom dine raite 24 gónta lorai sole de endilla fán. Manúic hom az hom 10-15 házar añára toiyar gorí. Añára bidecór mazé, hár decór mazé beca beci manúic ókkol así. Tóile añára cesta gorí bái en ókkol. Añárar koum ze Bangladecór mazé asé, ítara tó no neelibó. Tarare kina foribó. No kinile no zaibó. Iman zettót beci óile thiañlla bóli aró. Toi añára cesta gorí bái ene. Ar noóile onorá ki goríba de yían, ki gorí faijjum de yíanor bekkúne discussion gorí aró aiyó. Oinno hotá no hoiyó, bát háiyo né, faní háiyo né, keén asó, uinor hóbor, mari félaiyé de hóbor, íin no hoi, hotá yián hoi aró aiyó bekkúne. Keén goríba de yá, matár uore faní háñtator. Añárar hálot dekí aró Bangladecé yó ki goríba laibo, kobul goríba laibo. Amerika ibá aibó buli hoór. Íin no óite añárattú sokto ói zaiba foribó. Allah taala añáráre toufik douk bái ain ókkol. Allah taala añáráre kobul gorí louk, amin summa amin.